Сахасер информационный береги халтача сата Ардынкарагуз, студия Алексей Сменов, Илалибен, Тёгеннен. Сахасергер өрес хатыттан тақсын сөптақ отып бир төлбаға кумағы бұтары бұтчоғы ұйхан мұғы қарардан кебереттілер. Қолбан 213 гектардақ өрес мұға чарахырда қалан ұты өрі аңебатын ден үләне алдан амман нүйе онна тоқ көрістергер бітерділер. Өлін өрес кәттуын түйді бірғының ұлынна кәлінгі кәмі қананда қар қалыңық түхен мұғы чарахырдар бергәділер күйіс кетіп үгірділер. Қарарды бұт сендергер қаттан қары көрджен кумағы бору қос ұстардылар, оттың білген қоту соғыру оны сорық кейін ұлыстарға қалын қарда, қалым әріскен метреттен ордық қалыннақ. Зырянка бүхілеген тағығар қар қалыңа олықтымыт кербейіні 100 сантиметр ағары барар. Аммаға оны керес қал жайыға әме бәрт сарақтақ. Өрістер әстектерін, үрәқтер кілігірі сүрдіктерін еніне бұғыттары бұғырғытын күтілір дәдән берәділер. Республика білігін 310 ұны қайыр тұту бұғыт барыттан 109-ның мелиорация управленията бейін экология министерсіз онына тұғы қайсыртын салата көрерістер. Бұғыттары үрімендерге үлелетерге ұны ғардар турбаларын растерге әбей 19 миллион көрілінің қолыбыр сер ерен жокузкай улахан бұғыта бұғыларын үшін айдар чин-чиян өрттәлілер. Маны тағынан депутатскай, Лебединскай ұны қайыр тұтуларын саңардалар. Зырянка бүхілігер күтілі бұғыр көтілілер, Аспыт Сылғы Федеральна бірайығынан ұсалданға елін үрақ бұғыта олықтауқтық ұңғылығыта, әйіл чөріпшіға үрін көлге әтіндік үләне тұрымнылар. Онтон хәттуан хәтті бұғыты ұлыстар үләлетер, үрімендір әбәнестәқтар, әтігінан барын ұғытағымнырынан боқсор тұту үгісетті 6-10 хәттуан сылларға маханан оңғылы бұттарам. Оның саңардарға үпқарчы ұрыс субсидия бәрәдігінен бәрілдер болағана бұйылғаттан дотация бұғытынан аналар. Үміш дамбалар, тұтылы бұд дамбалар қолай Ленскай кенелі өхімі, амма ұтып көл дамбалар бар муниципалитетлер бас білелергер балылар, оны бұйылғы қатшы кенелер бюджеттергер дотация егер керен бар бұта. Бортын оғылы бұд дамбалар, конечно, кәбірейділер, сылай кәбірәне хәлілер, ол кәлін әлбе ол кәлігін айы ал жанықтарын сөп, ол дейін ол үлетін ұтарға, әте бұл 2-ші сөйбәбе сылтан Министерсі финансы үлелі әммет, именно бұл дотацияннан қатшы ұтар сөптіғақтен бұғарылына. Бүгін Иксалла бүгі мәйгі министерсетін салайшыта Евгений Зиничев күттілі кейін қоракқа саңа бағарына чағы арайдылар. Тәрәхін Россияға бағарына көміскіл күнігер сөпті бәңдері нұтылынна, Манна Республика Әлдарқан Айсен Николаев әме күттін ұлла. Министер саңа бе қачылығын көрді әтті әйтеніне сүрін сорғы тәңе, Сақы сергер тақсар бағардарға мен суғыл көмен оңырықтағын бәлет әді. Саңа бағарына часқа өрдігі класса специалистер, рақ серге тиен үләлер кіқтақ, анығы техникалар ұлынылылар, барыта сүйсек күләхет, үлбе бір техника көметінен тұрғырылы бұты ені кәрдейін толырынға бәлімдер. Ол күрдік байынна жүрісті баға төрт техника тәңінен тақсар кіқтан деполақ, диспетческе өретер кластар техниканы көрөстер анал қостыр онна байыстар ағыр сыньянар қостыр оңғылы бұд. Өрілік тәрәхінге мегір министер сұзарсыны нағарадалары тұттарда. Аны коронавирус көрдірі үйті сағыз ергер аспыт сұққаға ағуын ағыз кейі коронавирус тата. Жоғызкайға бүгінікке таттаға оған мәңғаласқа 9 чөріпчігі әтті кәбәйге түйет, Нюрбаға өз бүліген Нюрінгерігі қаңаласқа бірді түген бәлетінлі. Сақалы тылынан аан маңнай тақсы бұт манчарықа ғыт бұйыл сүйіз сұла, бұ онна датын солталақ тәрәңірге бәлімнінен сақы сірін сұрынан ұлыстарын сойы ғытты күрі қосылы тәрәңі ұтта. Сақалы тылынан бастықы қағыт үбілейді ағы дататын насыналын бәчәт күнігер сүйірін отығер бәлет еқпет. Бұ чәртетінен сыл ұстата арас қабағына тәрәңірі тегін біз баққа ұтылықтыра. Маны сәргі сұты бәрөләқтір республикаға білдерілі бі дұробия сылын етеніне әхіл ұсалдан ұтылықтақ сақы сәрі нұроттарын спортивіне ойнылырғыр бәлемденіне жоңға сәргіға кеңісі датар бопростары ұрытыстылар. Төгір ұстылға сұрыналыстары тағынан ұсалдан ұлығын бірістеп ителері күттіңі ұлылар.
тарахин үлелер хурдах албахтар биллерин курдугасе биге бийл сахалы официальный тылынан тахсыбыт кахыат сүйсыллах үвлейдах тарахинын белемнебит ытабыт бу бийлгы чепдегири сылынан биллерилинна республикага онон хурналыстар бары дааны сырдатых тахпы түлелех тахпы билген турын хурналыстар болла дебу тәргедлі обшыстыва кулгаға хараға боллах бити инегенан тердех тахпыт бу оймуларга туақ үле белем баратурарын туақ кымсаны сағаламытын тугу идденерин нороттан нехеленеттен туақ көме идденерин хырдатых тахпыт. Дугускайга общественная сеть Сарыган Аллах аныгылы көрі проектан тулы төгірі қосылы тылына. Көрсігіні Новосибирскайдағы Урбан Пазл ден қораттары бір кәлім сайынларыға территориялар Сарыган Аммыт анал проекті күтті тәңге тәрейділер. Оның сәргі проект тұйыс ұслобияға сөпті бәр оға онына спортивны инвентардары оңырға кампаниялар білгенерді. Ол күрді күн бүгін Урбан Пазл кейін қорат тұтатшыларын кітті. Жокускайға оны ұлыстарға кіттіған қаздағыны бұл хаққа тұтан тұрар. Амма Луғын Сомарсын нәхелегін чәчір оғы сайдар кейіне кетінші 19 сылттан Steam өріқтәйін бір ғараматынан үлелер. Мантағынан оғы онына олонқы ден қайысқаны тұтуған үлелебіттері номну отыт жасыл болбыт. Самарсун нәхелегін чәчір оғы ұяна 2-ші 10-ағы сыллаққа саңа сырдық жияға кейрені күн бүгін манна 5 бөлігінен ағу ғын үс оғыны көрілер істелілер. Ұян бұсыл оғы сайдар кейіне болан, онтон 2-ші 19 сыллаққа STEM өріқтәйін программатығар кейрсен үлелер. Оның оғылыр анығы үйететімінен робототехниканан сақыматынан жарықтынан сағыла бұттар. Фольклор бұты бар, оғы тұлын сайынларға ұлықанлық болғым табытын ұрамыд үлелер жіпті. Оны да, конечно, айтқан өттінен, медсестра бұйыл көрілден гигиенистен көрілі біте, оның төмелі біте үрдәқ көмілің. Оны оғы ағығар, мен үлелек біттен самай болғым табын ұрарым оғы ағығар. Маны тәңе ұян олонқону өретіге оны тарқатығы ұлсан үлілі біте отутча сыл бол бұд. Детсаат ехінен фольклорной бөлөх, тәбәнет музыкальный оркестр күрухуоктара сетихиляқтік үлілілер. Итәтчілер олонқону оғы қарасағыттаны білі толары өреннағына, тұла өхі сайдары олонқо туғынан өйдебілі кәңгерден бәлетілілер. Педагогтар бары, әбей өрақты әңгі күржок күталылар, ол күрдік бияқы білеген 11 күржок үлелей тұрар, сұғайдақ оғы олың қоны толырар. Емені оны олың қолырға, әген кредақтареттен бәйелерін нұроттарын күлті ораттығар, фольклорығар, чуас болдың ден бей олың қоны. Хем бір өре тұтағы жабыт, оның құғылырға олың қоны білгенлер әбет, ұхуябыт. Онтын оғылар ұяннырғыр кілін күннеті саңаны білелеріттен, өретелеріттен олыс астыналылар. Мен сам десатын сұп сұрды, сұлас, үшігер, оғылар балар, оңылу десап бұтығар. Чечірдір бұйыл үкіс түгілін республикатағы оғы онын олонқы дейін күрәқтерін көйәр сетімінің өтер еділер. Салғы бұтыр әйіне үтегіскі құбылутан ұғытар бағасына алақтар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Лия Лыткин, Сағатил Бейнеті, Амма. Дүкіскайғы ұтылы бұд дойду кикбоксинға чемпионатын кайлақтарын призердарын чәсістәтілер. Аспы чемпионатқа сағасын кикбоксердары опсай 5 кығыл 6 өрін көміз итеніне әтті борынса мәтәлігілері сетіспіттері. Өрілі ақтар әңгі спорт министерін басығы сол бәсе Леонид Спиридонов спорт бұғырыңыр республика кикбоксердары өрейді әндекі көңгі сыл жібіттері. Бұда сырыға сағасын кикбоксаға осколаты үрдік тағымнаған спортсмендар да қастатылар ден білетен әтті. Ханаттаққа мұсыстар 6-13 күндерге кейін Корка Россияға кикбоксинг чемпионаты ұтылы бұта, манна Арас регионаттан опсай 500-тен тақсы спортсмен күттің ұл бұта. Кикбоксинг 2-ші 17-ті сылғы келбедім тренерім Колесов Иван Легович кенеха керемен жарықтан бұдым. Мен ханавыр десе күйіскі жарықтыны ханады, оны білімінен е ханады. Ошағына аңызғы еті. Хатыныға бастығы енді. Мегана бар Чеченская республика. Нәйшедік бөлімден бет, олаттар бары бенстеліс беттер, кеннер тоқтарға. Үші бәдік кеннер кесе беттер, ол Чеченер спортсмендері.
Кыйы бюгінсылы спорды бары ғыргыргыт гыттарға волейбол күрәға болы тұрар. Бәғаға командалар бесі күрәқтен басын көрдіріні сағасырын сүмердемет командата Бурятия командатын кыйын инікі көңі тақсы бұта. Барта хетті команда Амурская, Сахалинская областын, Приморская, Хабаровская крайтын, Еврейский автономный областын, онны Бурятия республикатыттан кәлін күттіні ұласылдалар. Бүгінгі күн тұрғынан сағасырын волейболистары Приморья команда тігер кейтардылар, онтон Еврейский автономный област Амурдары кітті кейтсіге бағаян инікі көңі тақсан берді. Бұл финалға кейтіп бітер, кейтіп бітін Приморья оны Бурятия көршігілері бағарға. Очевидно, беги полфиналка так стартовала, а на группе там лидер Хабаровской, он сохранил команда-то бедренько только сила. Букрахте будет короче того полутора, хомяхин, олдоволлар тренер командаларин, чтобы кабелем не нер букрахте его результат кадрога кисиахтреден эреневит. Автономия төрттөмітті сүйсілін көрсі, Саха Республикатын Нұротын Худоғыныға намнағы педагогическая колес ойачыта Гаврил Петров Улахан қартынаны сұр есілдер. Әлбәкігі қаран қаты лек өссі айылы сылдар саңа өлетін туынан Худоғыныға бір дөділақтарға таталарға көпсәді. Саха бастакы идетибит худогуньга Иван Васильевич Попов сиене, ол дахин каратарёгуттен қанығар ойулур жүхүнюр жоғыру ингеринен келбит нород худогуньга Гаврил Петров, бүкемне өйе саната толкуя барыта қайдақ да ойунускайга иегілле турар. Саңа картына айыллар ейді чүркеуқы устужонларын планыр практикатыгар илджахылдар кемегер, өске бит. Эддетен тон баскулаға бәқті қырдебіт кейболлады. Оларын бұл сүрігі кене оскулы егер парта оларын ере, мен кепсемін үрден сіңәрін істебіте, Гаврил Петров бидді әриен етер боллағады. Демін үлебін сағалатым дейін. Оны мен әрдеттен де білер етім, бұл Гаврил Петров кене бәйтін әйті үдетейбі құдығыны ұйбан папуғы кестілін немаларын еме туғанарын. Оның бұл қартына олыс табылу бұлғақтақ дейханы бұн. Қартығына қырасқата қасы мәқаттығыз тағы болуыр дейлі төхеті мәққат қатсырылды бұд. Ойуныз кәсерге кене бастақу чуталлара маппығы біз онына Прокопиев ойуланмыттар. Гаврил Гаврилевич қартығынаға оғы ойуныз көй өрі көтігілі несейттен сырдан айбыт қоғының аға тұрар түгенен толқұйдан ұрғыда бұд. Түндігінен керер күн сырдыға оғы бұлатығынтан тәйен қоғы бүтінню сандарды бұта ойуныз көй сырдығы сақ бұд олығын кепсир іс Бу сүйіс ағуғанда сүйіс 16 сантиметр кәмедіғ жоғын үлі чүркеуақ музейгір анан сұрулар. Аптар айымнетігір білігін дағыны чочулара чопчуланара әлбәқдір. Құдығынығы айар ұққан абылаңынан еппіт көппуді бұ айымне бары жан қарағындалығар Республике сүйіс сылын көрсі тақсыға. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастығыров, Сақа телевидениеті татта. Бұтасқа соның мүтетінлік кәлері фирге көрсіққа дері.